Regil, guys. Luar biasa ini, guys, tercepat. Urutan kedua. Posisi ketiga. Posisi keempat. Posisi kedua dan tiga empat. Terciduk, guys. Pada tuo timpang ya. Pada tuo timpang berarti, guys, ya, kayak jimbe. Silomaneng ya, anu, anunna na, ana guruna. Pecong.